Ngailutna kana kitohna mun. Ngailutna pan lou a le, tua evangelist nin thil ahop ho, thil amoh hop ho, apeh ho jong hi, mi hina, koima jo chi hilou pi chu. Ka vettoh chan a le, kijou lou di. Koima ni jo lou diu chu, thil ahin hop khu. Ka lunga masang dih dih a tu langa ka thip ta chu, angol nahi kati chu. Nang hi apha nahi poi, angol nahi kati. A eng ka no kin no. Angol thim nahi bou ve kati. A thil hop khat. Ka suhmil mo kei khat. Masang khat vei na sei tau chu na. Iti ahin hop hop ham. Amaron dan ahin hop jeng chu. Hiche hi ka suhmil thei lou tunia. Hiche hi ka thah geldoh le, o, adih nai kati chu. Thil soh hi. Aphotchenna um chilchel e kati na hi chu. Amo soh soh ahipoi kati na hi. Chuche laiya chu. Tua hi Pathen jal a, i nop le nangho jal a sa le ngang kime thei ta chu. Ni chen ponsil ho gege nangho ni jep hoi u. Keima kichoh umlou. Tunia. Hoitah a, kilom tah a, kahung din thei ho nangho jal hi bou chu. Kipat til lai thusim ho chu, i gel a le, kalungthim kap ji. Ka lim lui ho khat akoi uvin ningpi hin akah kah len an ladoh jin ken hin viral popo tang khat. Gari khat kana nei sunsun sa gina ginsi khat. Kana nei in Hero Honda. Lai hin evangelist nu anu le apa ana kinel chu kei gari neo jeh a chu. Hero Honda hi chu gari chu nahet diu hin na gari neo masanga ho chu. Bike. Ginsi chu tut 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 ati. Apa khun gari min hi Hero ahi. Anu khun nom lou chu na jou na se Honda ahi. Na kinel ga tion. Khat pa na het lou chu Hero ahi kiti chu khat nun. Na he he kiti min Honda ahi ati. A gari chu Hero Honda. Ahi chu mangcha chun chomkhat khat na leng le le. U Ning hi, nei hung thah ding ahi ti jin ama hi eng bol ji chu, Teising a U Ning hi. Ka ga thah na hile, na het uva, U Ning hung chu na. Hoiya tou ham. As, dukan nga aneo pi kom lang hung kit ta ham. U Ning hi ka ga thah na hile, Ningpi jong in jui kha in, Ningpi intelligent hat ta in. Gari ka kham, U Ning hi akum a le, Ani, ani, ani a kho ning khat a o da na. A kho jong a keng jong um lou a boi ji chu mai na. Ani a kho na a o da nen hoi lam phat chu hom lang lou jing a. Mi a ma jong Meitei nunga ho dan a sung cheng lou chu. Mu vang kimu sam poi. Ai vang se lim i la doh hon he. A kei ang kho la kho a bet ka hin. U Ning ma chu ka nunga, ai ta kho a kum bula, ni a o chu lai pat ta chu lim ana kap da ta um ahin. A ve nu mo Ningpi koma na mu ding. Chulai thusim ho bang chu ka gel a le. En kam kung ho. U, henu. I du du na dinga bol ta dem, evangelist nu sa cho jou lou ji ta dem. En kam chu a kung lin lai lai cho ji a po a ka kihon ji va a kung ho chu. A tui a tin tin a chipi ka kichu ji va lunglhai sia na va sia sia na ka. Ai chulai chun bu ne ka ha jou ve. Tua hi sa langa ipi ham. Pathen jal a ahung kihon thei phat na hi bu kine but kit talou. Ka bu neo hi vet toh chat uva lungdong u hin toh khompi u. Atoh nuvin. Nang kung khat, nang ni neh khu Thangboi hin khatvei a bah chai de. Hah na hi ama jong Pathen phattheina chang. Ahung til a tui don thei lou, bu ne thei lou. Satan in alol asuhbing pi. Tui jong adon thei lou. Gop sih sih na hung vahlut. Taona kan neipi uva hung um dan a, Pathen thil hon tuchan um dan e. En ne thei lou pa, gop sih sih pa chu tua hi, bu ne hatpi na pang ahi ta. Kikhelna hi chu, na chang chu Pathen a kona. Chu hi. A chi jingkah hi mecha ka chi hon a le, amin sei leng het diu hin tin, pastor khat. Ajinu toh ka kisuthu uvin. Hoiya chi na hon am ta ka kihou uva le. As lungkham lheh jing hon. Hahsatna iti jong le ana kituh. Akhon khe ana kitoh in tin kihe chu. Tuchan a hi kakihou ji hen le, oi pi toh, kagenthei lai u kahin sei u chu kibang chu. Mi anchang pok tani kabat dan u tuchan um nalai chu. Kasah nailou, iti kasah dam. Hichan gei dinmun ho chan kitoh chu, jingkah nilhah neh, ni kihol thu dinmun lai phat u, hahsat lai phat u. Igel a le, kipuna mama jingin pastor pa chu kahoupi un le, alungkham neh jing ipi ham tile, dukan a chu anchang hon ding um talou, bat beh hijongle kithum hen tia hi, ahung a le, ahin peh lou dan u. Acha chu lungkham hon e. Oi pi na kihoupi. Sum le pai neilou jeh a hahsatna ho chu. Aman ajachat jeh a ning a kasei lou. Khat non amatchat. Genthei dinmun a kitohsa jeh a chu kamatchat hon chu. Ajou teng le in langa hung u. In langa kimuto te, tia kahin dalhah hon le. Keini sanga nalhung masa tam tai. Ajah thei kei dan uvin tin. Lhun lhun, kalhun uvin, kakihou uvin ahile. Apuna behseh in, kanei sunsun u chu. Anchang chu, kg 1 kg 2 apeh gon um kiti a beh nga apeh chu. Che kipoh nang, ati, chomkhat tou kakihou le. Min anchang ban neilou chu, hoilanga me kilah ding hon ti, fridge a gahon kit in anche boh khat ahin la. Apeh kit. Anchang chu ipi ti hung kihon dem ati kit le, bal a galah kit. Kati, ajeh chu sakhi sa, kg 1 ham, kg 2 ham, ahung thah u chu, kana lah u ati, sakhi sa galah kit. Apeh le lhingsel ta. Kakihou kit u le, sum le pai kaneilou jeh in, kabel, kagambih jong hi kachon thei tapoi, nita hi kapohnat dan tiu ahin sei kit ahile, asakhao amai kit le, 700 ham khat amai dan, abon a apeh kit, kichai kei. Chomkhat jouvin, nengpi ho loi chapang hon. He nu, bu ihon diu ta, ti. Hon loi tauvo, ti. Hoi chu ong anchang. Keiho neh ding gei gei ana hopdoh ta chu. Pu hen ama chu lungdong. Keiho ding chang gel lou hela ana hop chai chu. Chang thil kidang chu. Hijeh chun kei hin apha neipon angol nahi. Mi ngol nahi bouve. Na thil hop hop na angol thim nahi bouve. Min thil hop le. Beh khat lah chun ake atum tal sanga lhom jep hop thei chu. Abon a apeh le keiho neh ding um talou. Ama, kalunghang a han kita kahan, ama chu sei ding helou na, chuti lui. Chimu, chimu, Pathen umna a tin. Kata ka eu le lu lai pat tah uva chu phone khat hung chu. Ina na umna vam ti hi nge kati u le. Mi kan sol e ti. Asei jou jou ahung lhung pen Scorpio khat ahung lhung in. Anchang bag ni toh alu bag ni ha khat ahung lhung chat. Chuphat chama chun. Thimin kati lam ha, nahet nam ta. Kei kakun lha kin. Ai sa, oh, aphai, kei a dinga chu, kitilkhouna hi chu, akidang e, Pathen thilbol. Kati, ka um uvin, ahin damlut uvin, sum jong eipeh uvin, anchang jong me jong, ningchan in polut peh tauvin ahi. Pathen, apat tah a natong thei Pathen hi chu eiho hi. Hei chang a eina pui u chu Pathen in. Chomkhat ka um kit uvin ahile, nupa ni hung kit. Ahahsa cheh, amasa teni sanga hahsa cheh ni hung valut kit. Ka kihou uvin le, neh ding anei lou ho, hahsa nau chu asei uvin ahile. Pasal pa hi, ipi ham, bench sunga hi, atou tabang, alum tabang a kijam ta hi. Akijam a le. Atoh a na case. Eiho koiman kimu lou a evangelist a namu thei kei kei. O, ani chu la ama chu asung ana chen kit lou. Pu Ngamsei thusei le khin to lou, khin to lou. Khalvom tapu khin to lou chu. Amu le hi chu. A kal ka. Ahile. Ama um thei talou. Ama anchang bag khat apeh pei pei. Ipi ipi apeh hitam, alungna chim la, room langa galut na. Atah a kei a chu, tah a khat kipe hen tia he, room langa ga kipei boi chang hi chu. Tah a chu amai le le, amai le le, ama hin apeh a le. Ahoi thei chan apeh nom hi chu. An ve le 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 toh kala athah pen khat an lhan doh. Thah le. An kichoi doh. Mi pe dinga. Boi, chitoh hi napa toh kakhui hon hi a. Ama le sepai hi a chiang man lou. Ahita hi kimo koi hin. Hiche nangin kichen to, ta an choi pe kavet le kei a. Katoh ka athah pen khatvei bou kachen. Chapang ni sop peu la room langa ana he thao. Apa almel soma von la ana lhep tha khao. Ken kachuti hol mo, kalunggim, imu thei lou diu a. Hinkho kaman, ahi chu pi chan choi doh a, mi ape. Kamit tol diu, tol diu jing kei chu. Kahol mo chu ta. Kham la kikham thei lou. Ima kisei thei lou, aman la. Chuti chal jeng hun jing. Kamit tol diu a, kavet na, kavet kang kei a, ape la kichai dam ve. Ai, sei ding kahet lou mana, ka it behseh. Kachil kavel chu. Kachil kakivel mang kei a thip beh a. Maimun dia katou. Kaha kagil gil jing ta chu. Eni, apot doh doh le nangnu kiti thei na nati ta. Kaha kachuti gil gil jing amanu na kihet lou eu de du jing. Pe di jouse pe sa chu amani jong che ta. Kei jong phai langa gari neo a chu program a kache hon ta. Lai chu tour kabol hon a, kibukim lou ho visit kabol hon a, list kalah lai ta hon e. Chete, chete, ti hon, chete ta, kahung kibon doh hon chu kahung hon gari neo a kahung kipuh suh, kalhei suh, lemchang suh kapha a ho, sector mai lah a ho, kei hi kipan kai ta chu. Iti a hiche tah a chu nangni nupan hoiya nakhui hon ham sei ta. Question chu ga te. Nangni nupan hiche tah a chu hoilai a nakhui hon ham sei ta. Sei ding het lou chu ma na. Ati ngaito. Agel le kei a hi an gel doh chu. Chuti nui kanung a kei anui le kalunghang cheh cheh. Alunghan chu, alunghan dan dan chu. Gari chunga nan son hana ve tang ka. Alunghang behseh a kaphun pe na. Phun hih o, phun hih o, atin. Jolin. As, kipe kha ta chu kahet lou chu, kei chun kana khui hon khat chu kaisai, hitai sai lou pi katin. Alunghan le. Acha, khosa hi ne. Pathen in nang atam cheh nan pe thotho ding. Atin, ijolin lhamon e. Kilunghang la kha na talou ding ta kei chun. Katahsan deh lou pi chu me tha mu kit ding chu. Kakinep deh lou ahi ta chu, kikina la kana lou ta, lunghang pum pum a chu. Kakisuh lungdam a ta chu kalhei. Kache, kache na hile. Kache ve na hile. O, kati, akidan dan dan chu. Phat chomkhat jou a. Von chungchang a phattheina nasatah kachunga hung lhung chu Pathen kathangvah e. Ama jong kei von chohna dinga hi, engsetna mong mong nei talou chu. Akiphat lam ji ham le kihe talou na. Adang dang von sa a, ama von jing sanga jong kei von hi, chohna dinga hi thanom jo chu. Tale, adang dang hon jong tampi von a hi, in lungsetna um uvin. Amin in pha jou jai pong katin tunin na, naboncha chunga kipa thu kahin seiyin.